Ocağımızı vurdular diye sinecek miyiz? Hanemizi vurdular diye duracak mıyız? Hiç kimse geri çekilmeyecek. Bütün Söğüt'te ateşler yanacak. Hilal'in sonunu biz Haçlılar kendi elimizle getireceğiz. Hem vergiyi vermeyeceğiz, hem ordu kuracağız. Sen bu yurdu tarumar mı etmek istersin? Biz evvela Orhan'a hamle edeceğiz. Olafira ile evlenirsen hanesine dahi düşman olur. Olafira. Ben ağabeyimin gözlerini gördüm. Sevdalıdır o kıza. Kimdir bu kız? Yakup Bey'in kızı. Gonca. Tuzak olmaya bu. Yarın sabah bir araba erzak hazırlatacaksın. Söğüt'e Bala Hatun'a götüreceksin. Söğüt'ü yakacağız, Hilal'i söndüreceğiz, kimseye acımayacağız. Altınları verip gideceğim. Altınları vereceğin kesin. Ama gideceğinden o kadar emin olma.